Sentido de la lluvia, un poema de José Pedroni, argentino. Llueve, llueve por todas partes, sobre el trigal sediento, sobre las largas calles. Las palomas se esconden y la tierra se abre. Solo aquí, en la herrería, no llueve para nadie. Tapándonos el cielo están los techos grandes y abajo está el estruendo y el caluroso aire. Pero la lluvia es buena, tiene algo de madre. Escondida entre los pájaros, me esperará en los sauces. De los trabajadores es la lluvia en los árboles. No ahuyentar a la lluvia que espera en el follaje.